Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ ve pa taw, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ maˇ chi a pa, 30 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 23, ka naˉ 55 leh 56. Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo te leh Yeˍsuˆ geh hk'a geh laˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ, awˬ hk'aˇ suh k'ai leh, tuˍ hpfuh htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ to htaꞈ hk'aˬ hk'e te teh taˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ hui k'oꞈ e leh, sha hawˉ teˇ hpaˍ leh naˍ manˇ hawˉ teˇ hpaˍ htaꞈ gu taˍ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'e, shinˉ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'aˇ jehˇ ve yoˬ. Kawˆ puiˉ ve hawˉ hk'aˆ paˍ leh haꞈ hanˉ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ nyi htaˇ, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi leh shawˉ pawˍ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi awˬ kaˍ lo cawˬ ve Holy Saturday le, daꞈ kehˬ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, Great Saturday, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, Easter Eve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ g'uˇ suhˍ ve teˇ nyi, Silent Saturday tehꞈ kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ, Yuˇdaꞈ chaw ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hpu hk'aw k'o shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ kaꞈ, Liꞈ hpu k'awꞈ g'aw nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tuˍ piˇ a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ nyi shehˆ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tuˍ hpfuh hk'aw lo chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ baˬ lo kaꞈ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shaw taˍ ve awˬ nyi teˇ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ taˍ le? Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le k'o, teˇ maˬ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Piˉlaꞈ jawˇmawˇ hpeh leh, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ-oˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ ve pa taw, hpaw vaꞈ chehˇ ve yoˬ. Yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ taꞈ iˉ gawehˬ chehˇ leh, vaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ tiˇ, yawˇ ve saˍ laꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, dawˇ law kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh, kawˆ kaꞈ kawˆ jaˇ ve pa taw, chaw oˇ kaꞈ maˇ tawˆ e haˆ leh, hpaw vaꞈ taˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ tehˬ awˬ na yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ kawˆ jaˇ ve, dawˇ law kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve, te k'ai miˬ kaꞈ maˇ shiˍ ve, Laˇ huˍ hkawˇ k'o ka keh-oˬ ve, teꞈ chiˉ maˇ pehˍ hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ ceh teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehˍ piˇ a htaˇ, te k'ai miˬ ca miˬ maˇ shiˍ ve pa taw kawˆ jaˇ ve pa taw hpaw vaꞈ ve, hpaw vaꞈ ve chaw k'oˆ ve chaw shaˉ g'awˬ hpawˇ kaꞈ tawˆ a nyi shu deˇ ve, a yehˇ g'awˬ k'oˆ ve shaˉ g'awˬ k'oˆ kaꞈ k'oˆ ve le. Gawˬ cuˉ gawˬ pehˆ ve hk'aw lo kawˆ jaˇ shu mawˬ e la ve, hkiˉ ve kawˆ ve hk'aw lo g'a hpaw vaꞈ chehˇ ve, a shu teˇ hpaˍ le tehꞈ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, Maꞈhtehˍ ka naˉ 27, ka naˉ 62 leh 67 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shu le k'o, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, ca chehˇ maˇ ceuˬ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ-oˬ. Tuˍ hpfuh hk'aw lo kaꞈ keu-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ caˉ hpehꞈ sheˍ le tehꞈ k'o, Piˉlaꞈ jawˇmawˇ geh k'awꞈ k'ai leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Chaw chi hpaˇ awˬ hk'aw leh yawˇ suh kaꞈ shehˆ nyi gaˬ k'o k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ k'oˆ a ve k'oˆ ma. Ca taw shehˆ nyi gaˬ k'o k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve k'oˆ ve chi a pa taw, aˬ mvuh yawˇ ve awˬ suhˍ kuˉ aꞈ ca taˆ hpaw e leh awˬ hk'aw leh k'awꞈ teꞈ tu la-oˬ tehꞈ k'oˆ k'o, chi teˇ hkui yawˇ maˍ ve aꞈ kehˉ yawˇ ve hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ ve lehˬ leuˉ leh k'awꞈ jaˇ tuˬ ve, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ shaw tcuh laˇ-oˆ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Piˉlaꞈ jawˇmawˇ kaꞈ nawˬ hui bon yehˬ ve maꞈ yaˇ cawˬ maˇ, nawˬ hui bon yehˬ maꞈ yaˇ shaw-ehˍ, hehꞈ ngaˬ ve cuˬ dawˇ-ehˍ k'oˆ leh chaw tuˍ hpfuh hk'oˆ lo Piˉlaꞈ jawˇmawˇ ve cuˬ yiˉ kaꞈ dawˆ sheˍ leh bon yehˬ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaw ve. Dawˇ a nyi le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ leh hpaw vaꞈ ve, paw hkuˇ teˇ hpaˍ leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ k'o leuˉ leh kaꞈ k'awꞈ kawˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve chi maˇ g'a cawˬ tawˆ la tuˬ awˬ pon, yawˇ hui te g'a ve hk'e le, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca shaw tcuh ve. Chi ve lehˬ, yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, yawˇ ve shinˉ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ hpehꞈ taˍ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. K'o shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 23 ka naˉ 55 leh 56 awˬ hk'aw lo a sheh g'aw taˍ ve Liꞈ hpu, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ-oˬ. Laꞈ ka hk'oˆ kaꞈ yuˬ yaꞈ-oˬ, awˬ to kaꞈ hpaˇ hawˉ tiˉ-oˬ, tuˍ hpfuh hk'aw lo kaꞈ keu-oˬ, hk'aˬ hk'e te teh ve kaꞈ, hk'a dehꞈ awˬ paˇ lo hk'a gaˬ ceh nyi ve chaw Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo ve chaw laˬ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ tuˍ piˇ peuˬ. Te maˇ taˇ-oˬ mvuhˇ hpeuꞈ-oˬ, a moˍ k'o, shiˉ nyi gaˬ-oˬ naˉ, 3 naˍ riˍ htaˇ suh ve law, a moˍ 6 naˍ riˍ gaˬ k'o yawˇ shiˉ nyi shawˍ k'ai-oˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, te maˇ taˇ-oˬ ve pa taw, te g'a ve hk'e le Aˍriˆmaꞈhtehˍ ve yaˇ Yoˇsehꞈ yawˇ te taˇ ve te g'a teˇ hpaˍ te teh te teh ve nyi ve, shawˉ pawˍ chi shiˉ nyi, shiˉ nyi le. Shawˉ pawˍ k'oˆ ve chi chi teˇ hkui yaꞈ nyi hkawꞈ nyi a naˉ, hkawꞈ nyi chi ve awˬ yanˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te chehˇ le k'o, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ shaˉ hawˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu taˍ leh law-a ve ceˇ. Oˇ htaˇ yawˇ hui k'oꞈ-e leh shaˉ hawˉ teˇ hpaˍ leh naˍ manˇ hawˉ teˇ hpaˍ htaꞈ gu taˍ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'e, shiˉ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'aˇ g'a jehˇ ve, shiˉ nyi awˬ yaꞈ nyi yawˇ awˬ pon shiˉ nyi hpehꞈ ve, aˉ nyi haˉ tuˍ hpfuh hk'aw keu-a ve, shiˉ nyi hpehꞈ ve pa taw, shawˉ pawˍ k'o awˬ hk'aw leh shiˉ nyi ponˬ ve pa taw, shaˉ hawˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ hk'a leh, shaˉ hawˉ hk'a leh te hawˉ htiˆ leh hk'a leh te tuˍ piˇ tuˬ awˬ pon, yaˇ miˇ ma chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te le, tuˍ hpfuh hk'aw lo hk'a leh ca nyi-a ve teˇ maˇ heˆ. Shiˉ nyi peuˬ la k'awꞈ te piˇ tuˬ ve shaˉ hawˉ teˇ hpaˍ hk'a leh k'awꞈ gu htiˆ leh, shiˉ nyi teˇ nyi hk'e te ce ka leh law-a ve. Nyi nyi le, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'o kawˆ jaˇ leh hpaw vaꞈ ve, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ k'o nyi ma haw haw chi te leh chi hpaˇ k'awꞈ teꞈ tu la k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, maˇ g'a teꞈ tu la tuˬ g'aˇ hteꞈ hoˆ tsuhˇ ve, yaˇ miˇ ma chi teˇ hpaˍ k'o, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo te kuiˬ te cawˇ ve teˇ htaꞈ te piˇ tuˬ pon hk'a dehꞈ gu taˍ leh law taˍ ve yoˬ k'oˆ ve hoꞈ ha chi a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui k'o shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi naˉ Yuˇdaꞈ chaw ve shiˉ nyi awˬ hk'aw lo g'a mawˬ taˍ ve hoꞈ ha teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi leh, kawˆ puiˉ ve hawˉ hk'aˆ paˍ leh le maˇ kawˆ puiˉ ve haꞈ haˉ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ tehꞈ ngaˬ hui awˬ lonˉ ma te leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ maˬ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi a k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve htaꞈ maˇ yonˍ. Chi pa taw kawˆ ve leh hpaw vaꞈ ve, a shu k'awꞈ yonˍ le tehꞈ k'oˆ k'o awˬ hk'aw leh, paw hkuˇ teˇ hpaˍ leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ k'o k'awꞈ yonˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve le. Htaꞈ ma pa taw yonˍ ve le, caˇ shaw paˍ, chaw tuˍ hpfuh shaw paˍ maꞈ yaˇ hk'a dehꞈ peh leh shaw tcuh ve law ca hk'awˇ la la k'oˆ ve, k'o chi ve chi awˬ peu daꞈ jaˇ ve nyi mawˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ nyi teˇ nyi chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ k'awꞈ te tu la yuˬ k'oˆ a ve k'o yawˇ maˇ yonˍ. Kawˆ vaꞈ ve, paw hkuˇ leh Hpaˍriˍsehˇ k'o teˇ pawˆ chi hpaˇ k'awꞈ te la tuˬ k'oˆ ve maˇ g'a te tu la tcuh g'a tiˉ pehˍ leh hk'a seh hk'a leh shaw k'oˆ ve chi hk'e te nyi mawˬ kuiˬ chi chi hk'e te peu daꞈ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇnaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 15 16 hk'aw k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh hpaw ehˍ ve Yawˇnaˆ k'o G'uiˬsha maˇ kawˆ. Ngaˬ iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu laˇ ngaˬ te yaꞈ ve k'oˆ ve baˬ keu piˇ ve yawˇ G'uiˬsha maˇ kawˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ haw loꞈ k'oˍ hk'aw kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, Yawˇnaˆ iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ k'awꞈ dehꞈ la htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha law tehꞈ k'awꞈ shiˍ htaˇ, k'awꞈ kawˆ ve. G'uiˬsha ve chaw k'o G'uiˬsha maˇ kawˆ leh, G'uiˬsha maˇ yonˍ ve chaw k'o G'uiˬsha k'awꞈ kawˆ leh k'awꞈ oˉ k'oˍ k'awꞈ peu k'awꞈ toˉ taˍ ve. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'o Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ leh, Hpaˍriˍsehˇ leh paw hkuˇ teˇ hpaˍ k'o Yeˍsuˆ k'oˆ a ve k'awꞈ yonˍ ve k'oˆ ve chi hk'aw lo g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh Yeˍsuˆ k'oˆ a ve hkawˇ hk'a dehꞈ yonˍ chehˇ-aw laˇ? Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'e le hpehꞈ chehˇ laˇ? Awˬ paˇ lo te leh maˇ mawˬ laˇ? Paw hkuˇ leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ lehˬ Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ htaꞈ yonˍ ve law. Ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ htaꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve awˬ lawn choˬ kaˬ lo teˇ maˬ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ awˬ pon shaˍ hawˉ teˇ hpaˍ naˍ manˇ hawˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu teh taˍ, gu teh taˍ leh law-a ve yoˬ k'o, te piˇ tuˬ awˬ pon law-a ve, yaꞈ k'aw tawˆ e tuˬ pon mawˇ htiˆ teh leh hk'a leh law-a ve, awˬ yanˇ gaˬ ve hk'a leh law-a ve, chaw haˉ paˍ laˬ tuˬ ve aˬ miˍ hkehˇ hk'a leh shiˆ leh law-a ve k'o, hk'a dehꞈ law-a ve yaˇ miˇ ma chi teˇ moˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ gu leh law-a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, yaˇ miˇ ma chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve meh. Hk'a dehꞈ gu leh law taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw ca tawˍ maˇ g'a. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ maˇ la kaꞈ yawˇ hui hk'a gaˬ k'ai leh hk'a dehꞈ te piˇ tuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ pon te piˇ gaˇ jaˇ ve nyi ma chi cawˬ tuˬ loˍ ve hk'e le. G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ gu teh taˍ leh law taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ tuˬ loˍ ve law. Chi ve lehˬ, yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ chaw ve shiˉ nyi naˉ, ngaˬ hui ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo chehˇ-a htaˇ, awˬ baˬ lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kawˆ leh hpaw vaꞈ ve, paw hkuˇ leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ tu la dawˇ leh kawˆ leh maꞈ yaˇ k'awꞈ te k'awꞈ dawˆ hoˆ leh shaw tcuh-a ve, Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na maˇ hawˉ shehˍ piˇ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ leh law taˍ ve, chi ve awˬ yaꞈ nyi chi peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui htawˇ kaꞈ kawˆ puiˉ ve hawˉ hk'aˆ paˍ hk'e mehˆ leh haꞈ hanˉ ve, yonˍ ve dawˇ law ve hk'a biˇ cawˬ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hk'e le ve, awˬ tehˬ awˬ na ve haꞈ ve leh yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ la piˇ-a tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh tcuh ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ ma kaꞈ ngaˬ hui gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ peuˬ daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi kaꞈ nawˇ la peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo zuhꞈ taˍ ve yawˇ ve co ha, suh mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'ai leh bon ca maˍ toˇ e ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ ve yaꞈ hk'aˇ awˬ baˬ hpawˇ lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kawˆ leh hpaw vaꞈ taˍ ve, paw hkuˇ leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ k'o kaꞈ Yeˍsuˆ teꞈ tu la ve htaꞈ kawˆ leh tuˍ hpfuh htaꞈ haˉ pui hoˆ leh dawˆ hoˆ taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ lehˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo shaˍ hawˉ hk'a leh gu leh law taˍ ve tehꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ peuˬ, k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ la hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon hk'a leh gu taˍ hehˉ taˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ la hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Bon hkawˇ chi htaꞈ cuˇ leh teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo kanˉ maˇ te leh jehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ, shawˉ pawˍ awˬ pon kanˉ te tuˬ ve teˇ hpaˍ, shawˉ pawˍ gu taˍ hehˉ taˍ ve teˇ hpaˍ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi teˇ nyi g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ ve awˬ yanˇ te leh, meh meuˇ naˆ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve, venˇbaˆ beˬ ve hk'a suh k'ai ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai leh, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha g'a hpu sheh k'ai laˇ ve pa taw, maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te piˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha ga laˇ-oˆ. Chehˇ ha cawˬ leh naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve piˇ laˇ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ shuˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve hawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peuˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ g'aˇ htaꞈ tanˬ leh, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ chawˇ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon piˇ laˇ. Ngaˬ hui teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ htaˇ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ la tuˬ kaꞈ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. K'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ tuˬ bon lawˬ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chehˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.